Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. 2008 азы августы хӕстӕй 16 азы рацыды нысанӕн мысӕн мадзӕлттӕ уагъд ӕрцыдысты Дзауы районы дӕр. Гуырдзыстоны агрессийы амӕттӕгты номыл цырты размӕ ӕрбамбырд сты районы къухдариуӕгад ӕмӕ цӕрджытӕ. 2008 азы Гуырдзыстоны агрессийыл 16 азы цы хӕсты охыл Дзауы районы дӕр уыд мысӕн мадзӕлттӕ. Хӕсты амӕттӕгты мемориалы размӕ дӕр ӕрӕмбырд сты районы администрацийы къухдариуӕгад ӕмӕ цӕрджытӕ. Ссардтой райгуырӕн зӕхх знагӕй чи хъахъхъӕдта ӕмӕ йӕ цард нывондӕн чи рхаста, афтӕ ма сӕрмагонд хӕстон операцийы хӕстонты ӕдзард удты рухс нӕмттӕ. Дидинтӕ сӕвӕрдтой 90 ӕмӕ 2000 азы хӕсты чи фӕмард ӕмӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджыты ингӕнты раз дӕр. Изӕры уыд акци Мысӕн цырагъ. Кады аллейӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты 2000 азы хӕсты ӕмӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы рӕстӕджы чи фӕмард, уыдон хуыз истытӕ. Мӕ хъӕбул, ды фыны уӕддӕр фӕзын иу хатт. Ӕнӕ дӕу мын дуне кӕуӕндон, зындон. Уӕлмӕрдтыл козылдыстӕм мӕ уиппӕт ӕвзонг лӕппутӕ, нӕзау лӕппутӕ куыд зын вӕййы ӕмӕ ма куы фӕжурӕм, нӕ къӕхтыл дӕр ма куыд фӕлӕууын байдам. Алчидӕр ӕй зоны, кӕй фӕнды хъӕбул куы, хъӕбул иумиаг вӕййын байдал. Ӕмӕ сымознун уыди, фӕлӕ нын абоны бон сӕ ӕрхъуыды кӕнын кӕны нӕуӕгӕй. Мах айрох никуы сты уыцы лӕппутӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ-иу ӕз ӕмырӕй алӕугӕ ссардтой хӕсты чи фӕмард, уыдоны рухс нӕмттӕ. Сывӕллӕттӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, сӕххӕст кодтой зарджытӕ. Мысӕн мадзӕлтты хайад райстой хуссарирыстойнаг эстрадон артисттӕ. Знаджы ныхмӕ тох кодтай кӕронмӕ, Дӕ сӕр ӕрхаста Ирыстоны сӕрыл. Нӕ зӕрдӕты Тыбылты Эльвира Бекъойты Лариса, информацион рауагъд абон. Дӕ тӕнтӕ куыд дӕ мидбылхудт. Нӕ зӕрдӕты Нывкӕнынӕй конкурсы хайад райстой Хуссар Ирыстойнаг скъоладзаутӕ. Сӕ куыстытӕн сын скодтой бӕрзонд аргъ. Конкурсы жюри сӕ банымадта уӕлахиздзауыл. Ахуырдзауты схорзӕхджын кӕныны тыххӕй арӕзт ӕрцыд цытджын мадзал. Нывкӕнынӕй та радон хатт нӕ республикӕйы скъоладзаутӕ бацахстой фыццаг бынӕттӕ. Конкурс уагъд цыд Мӕскуыйы. Хайад дзы райстой Къостайы хъӕуы Знауыр ӕмӕ Хъорнисы скъоладзаутӕ. Сабиты схорзӕхджын кӕнынмӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты Еврази ӕмӕ Африкӕйы бӕстӕты департаменты минӕвӕрттӕ. Схорзӕхджын кӕныны цытджын мадзалмӕ ӕрбацыдысты парламенты сӕрдары хӕдивӕг Бесаты Зита, ахуырады министр Лулаты Аслан, культурӕйы министры хӕдивӕг Мамиты Григорий. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ стыр аргъ скодтой сывӕллӕтты куыстытӕн. Вот смотрю, и очень яркие краски вот картина в их творчестве. Это означает, что вы чувствуете мир правильно. Пусть ваша жизнь будет ярка, и будут различные яркие краски в вашей жизни всегда. Дарите вот эту красоту, и я считаю, что вы достойны большего. И думаю, что по жизни у вас будет всегда удача и успех, и вы проявите себя и будете представлять нашу Осетию в самом лучшем свете. Спасибо вам за вашу работу, за ваше отношение к этому, за эту красоту, потому что это дорогого стоит. Мир глазами детей – это очень важно для Южной Осетии, как во всем мире, потому что я считаю, насколько счастливы дети, насколько они красиво воспринимают тот мир, который их окружает, ту среду, это значит, дети действительно счастливы. Мир рисует счастье ахӕм номимӕ фестиваль уагъд цӕуы ныр дыккаг хатт ӕмӕ дзы Хуссар Ирыстоны скъоладзаутӕ дӕр хайад исынц дыккаг хатт. Марина Волковайы ныхӕстӕм гӕсгӕ фестивалы иууыл курдиатджындӕр нывгӕнджыты рӕнхъы сты ирыстойнаг ӕвзонг нывгӕнджытӕ дӕр. В конкурсе участвуют все. И что для меня важно и ценно, для меня и команды, он для всех на равных. У нас участвуют дети здоровые, или, как говорят, нормотипичные, дети с инвалидностью, дети из малообеспеченных семей, дети из колоний, где сидят за особо тяжкие. Но в чем уникальность, повторюсь в этом слове, у нас все на равных. То есть, если вы обратили внимание, мы не разделяем, да, это работа одного человека, это работа другого человека. И вот получается, что каждый может выразить через рисунок, через эссе, что для него счастье. Ацы фестиваль у ӕхсӕнадӕмон. Равдыст дзы ӕрцыд 10 000 куыстӕй фылдӕр. Хайад дзы райстой 14 бӕстӕйы минӕвӕрттӕ. Стӕй ма Уӕрӕсейӕ 54 регионӕй дӕр. Хайад райсын дзы йӕ бон у алкӕмӕн дӕр. Тыбылты Эльвира, Джиоты Оксана, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Физкультурникы боны цытӕн президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта физкультурӕ ӕмӕ спорты фадыджы архайджытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, нӕ республикӕйы паддзахадон политикӕйы сӕйраг фӕдыздӕхӕнтӕй сӕ иу кӕй у физикон хъомылад ӕмӕ спорты размӕцыд. Зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстойнаг спортсментӕ дунеон ерысты ӕнтыстджынӕй уӕлдӕр кӕнынц нӕ паддзахады спортивон кад. Гаглойты Алан ма бузныг загъта тренертӕн ӕмӕ физикон хъомылады ахуыргӕнджытӕн. Физкультурникы боны цытӕн ӕрвылаз дӕр Дзауы районы уагъд фӕцӕуы турнир мини-футболӕй. Ныр дӕр та дзы цыд карз спортивон тохтӕ. Дзауы уагъдцӕуӕг ерысты ӕрвылаз дӕр хайад фӕисынц районы футболуарзджытӕ. Ныр ацы аз ивд ӕрцыд турниры уагӕвӕрд ӕмӕ дзы хайад райстой республикӕйы алы районы ӕмбырдгонд командӕтӕ. Уыцы хъуыддаг ноджы фӕцымыдисондӕр кодта ерысты. Ӕрвылаз дӕр вӕййын байдой районы сыхтӕ командӕтӕ саразын байдайӕм, ме хофтӕ уарзын байдайӕм. Если хофтӕ сфӕнд кодтам, мӕ райӕтты хсӕн Хуссар Ирыстоны мӕнӕ 40 райони мӕ сӕ спорткомитеты хистӕртимӕ базардтам. Ме хофтӕ скъуыддзаг кодтам, мӕ алы район дӕр сарӕзта ӕмбырдгонд командӕ. Мӕ сӕ фӕхуыдтам, мӕнмӕ гӕсгӕ росыди дзӕбӕх, уымӕн мӕ Ленингорӕй дӕр ӕрбасыдысты 2 боны, знон дӕр уыдыстам, абон дӕр. Мӕ тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди фӕсивӕд кӕрӕдзимӕ ӕмбӕлынц, кӕрӕдзимӕ базонгӕ сты. Иууылдӕр афтӕ турниры ӕмвӕзад дӕр ӕмбырдгонд командӕтӕ не сты, мӕ йе мвӕзад фылдӕр у. Абон уагъд ӕрцыдысты турниры ӕртыккаг бынат бацахсыны хъазт ӕмӕ финалон фембӕлд. Турниры бронзӕйон призер ссис Дзауы районы командӕ. Ерысты сӕйраг хъазты та фембӕлдысты Цхинвалы районы ӕмӕ Знауыры районы командӕтӕ. Хъазт рауад цымыдисон. Фембӕлды фыццаг хай дыууӕ командӕ дӕр сӕйраджыдӕр хъуыды кодтой сӕ кулдуӕрттӕ бахъахъхъӕныныл. Уымӕ гӕсгӕ спортуарзджытӕ бирӕ бокон пуртитӕ нӕ федтой. Фӕлӕ хъазты дыккаг ӕмбис командӕтӕ активонӕй дӕр цыдысты атакӕйы. Ацы хъуыддаджы ӕнтыстджындӕр разындысты Цхинвалы районы футболисттӕ ӕмӕ сын бантыст турниры уӕлахиздзаутӕ суӕвын. Мӕ раздӕр нӕм ӕрбарвыста положени, фӕхуыдта нӕ открытый турнир дам аразын, районты хсӕн дам мӕ фӕнды саразын. Мӕнӕ фӕхуыдта, цӕттӕ кодтам лӕппутимӕ, зыдтам ӕй. Турнир дӕр тынг интересный хъӕзтытӕ рауадысты. Бузныг мӕнӕ Дианозовичӕн ахӕм мадзал кӕй бацӕттӕ кодта, день физкультурникайы бонмӕ бацӕттӕ кодта мӕ. Арфӕ сын кӕнын физкультурӕйы кусджытӕн, мӕн абон сӕ бон у мӕ арфӕгонд ноджы сын Хуыцау дӕр ӕххуысгӕнӕг уӕд. Финалон хъазты иууыл хуыздӕр йӕхи равдыста Цхинвалы районы командӕйы хъазӕг Быценты Сӕрмӕт. Уый хъазты фыццаг ӕмбисы ӕнтыстджынӕй хъазыд кулдуаргӕсы позицийы. Фембӕлды дыккаг хайы та командӕйы тренер рауагъта размӕ бырсӕджы позицийы ӕмӕ уый афтӕмӕй ныхмӕлӕг командӕйы кулдуары бакъуырдта 4 пуртийы. Турнир радис тынг цымыдисон, мӕ зӕрдӕм фӕцыдис ацы турнир. Райгонд дӕн, алы аз дӕр ахӕм турнир кӕй араздзысты, мӕ ныфс ма ис. Нӕ командӕ дзӕгъӕл хъазыди, дзӕгъӕл равдыстам нӕхи, тылдтам бурти, мӕ иууылдӕр мӕ фӕндид, цӕмӕй алчи ӕрбакӕна гол. Нӕ соперникӕн та мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын, дзӕгъ тох нӕ радтой. Уымӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм нӕ дӕр. Стыр бузныг турниры организатортӕн, иннӕ хатт дӕр та сӕм ӕрцӕудзыстӕм. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕй ӕмӕ кады грамотатӕй. Бӕрӕг ма ӕрцыдысты ерысты хуыздӕр хъазджыты дӕр. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 18. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 17, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 15, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 11. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 11. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.